ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ ܪܩܕܐ. ܫܘܛ. Потому что чуть побольше сделай круг. Затоптали уже. Аул, следующая остановка, ребят.